Awe nos eigenlijk tin e parti di Kids Athletic na unda ta celebra mundialmente 5 aña. Cu esaki tambe nos kier a encurasha e muchanan tambe den e parti di atletiek tambe pa haci e eventnan cu nos ta actualmente poniendo pa tur e muchanan den e caso aki. Cuanto mucha ta participando awe? Actualmente nos tin 82 mucha cu a registra pa e actividad kinanan den diferente team cu ta bou di organisacion di IAF. Y cuanto wega nan ta participa den? Actualmente nos a dividiele den grupo A y grupo B. Grupo A nos tin seis event pa nan y tambe grupo B tambe nos tin seis event pa nan. Por ultimo, kier duna un danki un y tur ta. Sigur, mi kier a duna danki na un en tur, na tur e clubnan cu a participa awe tardi hunto cu nos den e event aki organisa pa Kids Athletic y tambe na mayornan cu a enkerusha nan yunan pa nan por participa tambe.